Fatalo fatu ila ufafong anga Samoa le nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al faafonga al faapoponga wana tamua ile nei aso. Ena ole tai afa miliona se eleni ua faamatu watu ele malo mai lana tupe fa so sol to sanga fa tupe taluai mo fa la pop tonga tu mo oti o tau mo fa fa ititia sa wanga i to tonu ainga fa sanga itina ma fa nau. O na fa la pop tonga ya ofia ile SVSG le Samoa Victim Support Group male adra Samoa peitai. Ele o yesa suinga tele na fa fita uli le tunu. O lo fa awa lava no fa pe mai le SVSG o aso umalava e vala awa tuai telefoni mo so swani e pe o tawa imisanga fia maua so swani ta mafa ai o lungali itete ai pe o le alo le tamaloa po le tina ile me fia yai. O le fa awa wayu sa wanga fa sanga itina le fo yo lo mo le mawina mai ai le vai so nei le tonga fiti ai se tina talavou mai manu anga o ngai lo na ulu so tanga isa wanga mai tonu ainga. O lo fautua pel to manga mo e popua ngā tia, e longo ane lato pe vili fo ile numero vili fua, le valu se lau, fitu valu fitu fa, mo se fisoso ani. Wato e maua mai fo isi fua lau fa saina, mai se tangato le fio angau sale la valu i savai. Ina ole nuu fo ile ana lipo tia mai e leo i se taimi o tua nai, le mauai, o le tongala au marijuana, peitai. O le wali ipatia fa lawa itele mai fo e leo le suafa o lea fio anga talu wato e mawai fuala au fa saina o sikaleti maliwana o pepa ila e maasalomia o ni aisa o lo yai matupe. Lea wata o fia e leo mai tua CV sava ileli ame pasi o tua ia mamolia ilona umio fuala au fa saina. O le itula wa leo ile so lo fa aftai ai le malo le tunu o lo langolangoina le taua o faya nei fa sanga i fuala au fa saina. E ala ile lato tau atu i leo fa amtaranga matangata o maasalomiro lato fa tau atu o fuala au fa asai pe o na moli mawina ile ali ave pasi la upasese le ana tau fia i leo le vai o sunei ma moli ai le solitu la fono. O le whautuanga leo e le se lumana e maua mai fuala au fa saina ai ia tutu fa atasi e tafi e sea lea solitu la fono ma Samoa. Ai fa afsota iane leo le lua pe a e si la fia ni whaamtalanga i fsosoania i le lato ngā luenga o whaia nei o le tafi e seo solitu la fono o le umia whaatau maula le fuala au whaasaina o moli mawina le a fia i o soi fu o whanau teine talavou ai o tama talavou e whao ngā le vaenga mātutua e whaataua matu lei solo fuala au whaasaina i lungo le awala. Wai lima o leo le pasi tolu sultu sanga mai sa la valu le na mawai fuala au whaasaina i le vai o sonei. A o fola watu le matanga luenga o ngā luenga, male whaala tonga le EPC, po le elitise whaafawina ili neito sanga, e tuli le awala e mawai le elitise, ai ele o whaatamalai Australia malana langolango ya Samoa le elitise whaafawina, e pei ona ta ual whaamtalanga whaalawa i tele mai le official minister ya olo, fiti a forma ai, le avatu le Australia se me whai ngā luenga le open SIM tool, e pei ona mata i tū mai ai le ITP Renewables Australia il whaapa anga ma le EPC le Electric Power Corporation po le official pule whaatonu ma le Australia Pacific Climate Partnership ina ia whetaui ma ia inga mana o mia e Samoa mo lona ele tise whaafawina. Sauno ai le minister le fionga olo o le aunga o ia ngā ruenga uma na ia mawhai o na maua se ele tise taungo fie e ngā whatia e tangata e le to e pē ai ia whaawawa i pē o na maua le ele tise Samoa. Ua tamwhai e neim ta ngā ruenga o whaatu anga mwhai ngā whaiwai tu ina atu lango i whai whaatu anga ma whaiwa e awala ili okaina o tau mawhai ngosi mai fua lau ili ele malangatai whale mo ana fon tanga ai unisi o polkalame whaanga solo im ta ngā ruenga. O le nei whaai unga ina ia o ngā tasi maana whaatinonga e una ia malangolango ina ile telo tau mawha Samoa e mawhai o na ngaosi mai lava i fua ona lau ili ele malangatai whale. E pe o na ngā lulu e so o tau a wailm ta ngā ruenga maana pa anga e yail au whai whaatu anga ma le au whai whaiva o tu ina tuaili nei talo sanga o nisi o tau mawha ma ainga e pe o na tau ai lalo ina ia mawhai o na tuu i tutonu o tau tā penanga po le menu pe atu ina atu talo sanga po o oka mō tau mawhtanga i whonom por kalame am tā ngā ruenga i whai ai so se aso. E au fiai vai aingo le tai au
e le vai salo whaausi sanuisi a voka whaipula ma apu. O le vai vela, o le koko Samoa, kofe Samoa, ai o le awauli, o le paipopo, salati fuala au, panikeke, whaipula, keke koko Samoa, vai fala, ma le valuvaluvi. Mai tawina le ngata ina una ia alfa au ngao ta mawhangau sia i Samoa, ai o le tausinga foi o le soifua malolo ina. Ua toi tolo atu le vai so fautu o ngā maa fautasi e tutuila mamanua o lana sisi ngā fu al vai so nei, talu tūlanga lolo wao le tau i tutuila. I le tala whala wa i tele mai le official kovana, le aso sfulima o apeli la nafi wa tolo atu le tu o ngā fautasi, i le aso lua sful tolo o apelila le aso lua, o le vai so fau mo le puipui ngole saunga le mu. O le aso inga, o sei unga fono al komitu tu unga fautasi, e au fia il sui kovana ma le sui o ofisa mta uptau Samoa. O tu unga fautasi o se singa fu ai tutuila masani ai, e whai alawa ilo na alo mai le ngutu o le taulanga waa i whafo atu o utu lei, ma tini mai ili whaatau si unga o le taulanga waa ai pango. Peitai, o tūlanga lolo wao le tau i taimi o tu unga waa ai tau sanga ua mawai, ma moli mawina ai le a whaatia o fautasi, lea ua ave ai le whaatau al komiti il saunga le mu o soifua au walo, ai maise o le nei tau sanga e valu au waa na tapena e tutu uai mo le ipo le siampini lu olua tolu, lea olo umia mai el manulele tau sala anu uli. O fautasi o le tuunga lu olua fa, sa koleni mo le fa moe au fiale lu pelele mai ili, a eto o pango, felfani sa mo tolu mai fanga sa, mata saua mai manua, manulele tau sala mai nu uli, le fua o mai vatia, le se ula moana mai fanga tongo, ma le pai ulu po o mai aua. O le solua alvaya sa fau tolo atu i aitu unga fautasi o le fua atu tuila mamanu alu olua fa mo le saunga le muo au waa. E sili le tolus fultangata o le asi itio la tauto mai ile umane o le awa onga whaapitoa le ufanga solo le vaya so nei. O le sao le olporkalame soifua manuia al malo Amerika i Samoa i lana papaanga ma le mtanga luenga o leo mo le pulenga o fui muum falavlave tupu. Sao no ai le sui o Amerika i Samoa no Rico Horiuki. I le whaalau loa ina o lana US soifua manuia Medical Mission, Emergency Medical Service Course, o se moli mawola lea o le whaapaanga lona atunu ma Samoa. O le aonga lewa fisosoani mai ai Amalika ia Samoa e 5 i tu laia o ngai anga wa mo taimi o whalavlave tupu whaafosei i o lato i loa whaavasenga le au nanga mo o mia malona whaatinonga. Peitai o sauno fo ile sui o Amerika. O le vai o so nei fo i walo i ail whaapaanga whaawa upea Samoa malona atunu i le mtanga luenga o le soifua maloloina o le University of Samoa. Ma le aonga whaafoma i le Oceania University of Medicine. Ai, ua ia fola fo il whaawa wa tuai il vai so nei o la nalangolango il whalma i tele mtotua ma le whalma i whaitu ma lo. E au fiai po tasi lufi le un moenga i upolu, ai o sa taua sa fotu matua sivi sa vai. E ala ile tu inatu leo tomai whaafoma i whaapitoa, ai o soani e pe ona ta ua ilunga whaatasiaim au onanga mo mia e Samoa, mo le soifua manu i ona tangata. Whaaftai e whaapitoa fo e la mpaso a Amelika ile pulenga o fuimu, ma whaalavelave tupu le sunga tanu wasa petone, ile lango sua mo le ngā luenga whai whaatasi, e peo na mo le mawina ile tā ua o le whaapa angai ala, ile polkalame a o atu, ma tufa le sila fia whaapitoa, e tali atua i taimi o whaalavelave tupu e ono a fia i Samoa iso se taimi. Whaftai lau whaafonga anga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa, ile nei fo i tula, mana tamua. Whaftai fo ile Wendy's design o lo i funga lei, mo le ofu matango fie, ai whaasoi fo ia.